Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Romozan mubarek mor báiyain, acá gorí bála asó bóli. Yián tó ekkán Borma zubanor Naranjara Media hoódde, Naranjara Mediar hóbor, Mogor Media ri Naranjara Media. Te hóbor yián buzái dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoi táke, arekkán cúndor gorí onora buzí fara. Mog bagi ókkole dawa goródde Arkanor zominor maze ítara 17 wán cóoróttu 14 wán cóor gobza gorí félaiye. Baki asé de Aikká, Maong, Kyaukpyu, Kepru. Hé tinnánoré taráttu nila gorí gobza gorá foré, ítara kucíc gorér. Toi 14 wán cóor tará gobza goijjé. Añára buzí de militari ókkole de asé Arkanoré eri diyé de, iye Moge gobza gorí félaiye. Añára buzí de yián. Toi yar baade yó militari hókumote de asé Raciyar visit goijjé, Moskur visit goijjé, Raciyar maze visit goríyore de asé, Raciyar Vladimir Putin loiyore de asé, hondilla hondilla muaida ókkol goijjé. Iín tó yar agor hóbor maze onora fúinno. Ehón Min Aung Hlaing ottú decóre sómalibolla bóliyore zendilla zendilla ziníc ókkol lage, iín bekkún Raciyar loi íte muaida gorí, hás gorí drone plane ókkol beci ainné. Ehón noiya hálotor maze drone plane loiyore de asé, lorai maze dehór de no ni, iín loi beci kamiyabi ókkol hásil gorédde dehór, drone plane loi. Pilot sára plane eri. Te iín Raciyattu beca beci ainné, Min Aung Hlaing e. Tóile e Naranjara Mediar hóborottú lekédde tarík óilde Marcor 21 tarík, 2025 eriya. Maondor uttore adde doine, Maondor doine uttore fura Maondor hári maze eriya, añí lamba gorí no hoór, bettá gorí hoóidde eriya. Ete part part lekí añí no hoór. Maondor uttore doine ziín agor furan militari gáñthi ókkol accíl, duwá gáñthir nam loiyé ere, ziín Mog bagi ókkole gobza gorí félaiye eriya. Iínor maze de asé militari ókkole drone plane loiyore bóle ítara nokcá ókkol gorér, mani faháradari gorér. Mog bagi ókkol honot honot asé, ki ki asé, ki ki hoçé hoçé, iín bekkún militari hókumote drone plane loiyore mani ítara saár. Hotá buzón ni? Mani sirif eddúr no. Ar kissú farar nam ó lekí ere. Hokkán farar maze uddúa militari ókkole de asé ítara nokcá ókkol lor, ítara faháradari gorér ere. Ene honó maze ki ki asé, Mogor ki ki asé, Mog bagi ókkole bekkún ítara ettú drone plane zoriya ítara giya ókkol hásil gorér. Hotá buzón ni? Te iín de asé pablik e dekíyore dhorar. Ó mare militari de asé bombari goríbo drone plane loi, iín pablik e de asé dhore, ítara dá cúru diyé. Buzón ni? Ítara buzódde militari e bombari goríbo. Drone plane loi maramari goríbo. Buzón ni? Tóile mor báiyain, aró beci lamba lekí. Militari ókkole Maondor uttore doine de asé, ere bout de asé, Andang óite uttore de asé, aró ki nam hoó, Kringcong, giyari diba, Boli Bazar, ere foijjonto. Militari de asé, drone plane loiyore ítara enti saár, honó maze ki ki asé. Tóile maincé dhoradde bóle militari de asé, bombari goríbo drone plane loiyore, hotá buzón ni? Toi ere aró bana sirif bana militari gáñthi duwá din hoór, e duwá no, aró fara bout, fara maze uddúa drone plane de asé, aicé zargói. Hotá buzón ni? Tóile buzá zadde militari hókumot de asé Arkanoré eri di no zagói. Añára buzí de Arkanoré eri di giyé goi de malla endo. Militari hókumottú zendilla gorí powerful gorí ói aá foré, ite Raciyar loi muaida gorí ar ze ziníc ókkol luwa foré, decóre sómalibolla endilla endilla ostor ókkol aní baade ya buzá zadde hálotor uore hóbora hóbor ziya zana zadde. Arkanor maze de asé e militari hókumote abbaró lorai cúru goríbo. Endilla hálot. Drone plane zate maze ite zaga zaga de asé mek gorér. Buzá zadde age zaiyore bombari goríbo Mog bagi ókkolor uore. Hotá buzón ni? Te baki Rohingya ókkol zin héçe de asé, táki giyé Mog bagi ókkole yó tará zulum gorér, militari yó zulum gorér. Dinita hottú Rohingya morar hísabe, Rohingya duk far hísabe de asé, fura Rohingya koumore ekkán arot goinnó mor báiyain. Nizor koumore zeddúr faro onora modot sodot goró, hósala do, Allah taala hefazot goró, Allar hañsé dua gorí mor báiyain, añára dua bade ar gorí faijjum ki. Hotá buzón ni? Hálot Arkanor mumkin aró beci hóraf óibo de. Endilla hálot dehá zadde Arkanor maze cánti hoóde ziníc yián aiyón beci muckil, aiyón beci muckil. Buzón ni? Ar bout lamba kaháni ókkol asé, añí yar clip, agor clip maze hoiyé de asé. Arkanor mosola yián. Fura duniyar mosola, dehó de no ni, Afganistanor mosola, Suriyar mosola, ikkar mosola, ukkar mosola. Iín uzu uzu mosola, iín. Iín mosola iín uzu. Arkanor yián beci cebiyak. Iín ekkán diyan dece no, Arkanor zomin yián uzu kiyal nozor diyé de. Buzón ni? Zará siyasot buzé, zará hóbora hóbori sai, tará buzí faribó. Arkanor zomin yián uzu, ere Rohingyar mosola no. Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de, Rohingya duk fadde añára yián dekí de. Lekin Arkanor zominor híyanor hodún kudurotir házana asé de, yíanolla bóliyore Hodún dece yíanor uzu nozor di roiyé. Ítara faida goríbolla. Ítara faida goríbolla bóli ítarattú zendilla gorá foré. Mog bagire modot diya bóli dibo Indiaye. Hé? Baade Cinaye de asé, e Mog bagire modot diya bóli dibo, Bangladecor modot diya bóli, ei bout dhoilla mosola ókkol. India, China, enti baár dahót Amerika, bútor dahót asé India, buijjó né, China, Japan, enti Bangladec, Bangladece lori zai no fare, hámaká de asé, ítara tó, ítara dec basaibálla hámaká gorá foribó. Ítara zendilla hondilla gorá foribó, buijjó né? Te Rohingya loi zulum ói zargói. Ín beci hotá lamba. Tóile ere hokkán dece ikká nozor diri Arkanor uzu. Hotá buzón né? Tóile Rohingya mori zogói, Rohingya furi zogói ikká no sar. Tarár moksod hásil goríbolla bóli ere dahóttu Amerika, ar dahóttu Cin, ar dahóttu India, ar dahóttu Bangladec, ín de asé beci ciyar diya Arkanor mosola. Buijjó né? Te ín hálon beci muckil. Militari ende eri no zaibo goi. Hono dino militari e en no buijjó de, ende asanir sáte eri di. Zendilla giyé giyé, di giyé giyé hoiddé né añára. Mogore eri di no za. Militari hámaká yíanore kobza goríbolla kucíc goríbo. Toi duk faibo to Rohingya wa. Buzón né hotá, hotá la hoiddé mor báiyain. Te yar agor kidin maze añí hoi di asé. Te ere hodún báiyain de asé hotá yíanore no buzi, no sinti ore de asé, attack gorí féler wa. Attack gorí de uggwá báiye añí habas aní diyum onorare. Hotá Abu Majid etodin man hotá gom goli, hotá hóraf, hóraf. Hotá yían hotún maze kella hoi de, kella howa foijje de, kena gorí báfi saiyó na. Añára nize de buzí yó kuwalai. Hotá yían kella howa foijje, hotúnot hoiye, kella hoiye, kella howa foijje, zinis yíanore báfi sinti ore attack gorá bóli goijjó na báiyain. Enke border ore attack gorí félo. Zendilla to añárar koumor de asé ín ki hoitam. Hono ekkán hotá báfi sinti ore manúic íba hotá yían hoiye kella. Hotúnot hoiye de, kella hoiye de, kella howa foijje de, ín báfi sinti ore ade hoiyó na. Khair, Allah khair goró, incállah, Allah hefazot goró pura Rohingya koumore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.